15. 15. 15. 15. 15. Фрукты и продукты. Ovoce a potraviny. Ovoce a potraviny. Ovocie a potraviny. Ovocie a potraviny. У меня есть клубника. Mám jahodu. Mám jahodu. Mám jahodu. Mám jahodu. У меня есть киви и дыня. Mám kiwi a meloun. Mám kiwi a meloun. Mám kiwi a melón. Mám kiwi a melón. У меня есть апельсин и грейпфрут. Mám pomeranč a greb. Mám pomeranč a greb. Mám pomaranč a grapefruit. Mám pomaranč a grapefruit. У меня есть яблоко и манго. Mám jablko a mango. Mám jablko a mango. Mám jablko a mango. Mám jablko a mango. У меня есть банан и ананас. Mám banán a ananas. Mám banán a ananas. Mám banán a ananás. Mám banán a ananás. Я делаю фруктовый салат. Dělám ovocný salát. Dělám ovocný salát. Robím ovocný šalát. Robím ovocný šalát. Я ем тост. Jím toast. Jím toast. Jem toast. Jem toast. Я ем тост с маслом. Jím toast s máslem. Jím toast s máslem. Jem toast s maslom. Jem toast s maslom. Я ем тост с маслом и джемом. Jím toast s máslem a marmeládou. Jím toast s máslem a marmeládou. Jem toast s maslom a marmeládou. Jem toast s maslom a marmeládou. Я ем бутерброд. Jím sendvič. Jím sendvič. Jem sendvič. Jem sendvič. Я ем бутерброд с маргарином. Jím sendvič s margarínem. Jím sendvič s margarínem. Jem sendvič s margarínom. Jem sendvič s margarínom. Я ем бутерброд с маргарином и помидором. Jím sendvič s margarínem a rajčetem. Jím sendvič s margarínem a rajčetem. Jem sendvič s margarínom a paradajkou. Jem sendvič s margarínom a paradajkou. Нам нужен хлеб и рис. Potřebujeme chléb a rýži. Potřebujeme chléb a rýži. Potrebujeme chlieb a ryžu. Potrebujeme chlieb a ryžu. Нам нужна рыба и мясо. Potřebujeme rybu a stejky. Potřebujeme rybu a stejky. Potrebujeme rybu a stejky. Potrebujeme rybu a stejky. Нам нужна пицца и спагетти. Potřebujeme pizzu a špagety. Potřebujeme pizzu a špagety. Potrebujeme pizzu a špagety. Potrebujeme pizzu a špagety. Что еще нам нужно? Co ještě potřebujeme? Co ještě potřebujeme? Čo ešte potrebujeme? Čo ešte potrebujeme? Нам нужна морковь и помидоры для супа. Potřebujeme mrkev a rajčata na polévku. Potřebujeme mrkev a rajčata na polévku. Do polievky potrebujeme mrkvu a paradajky. Do polievky potrebujeme mrkvu a paradajky. Где тут супермаркет? Kde je supermarket? Kde je supermarket? Kde je supermarket? Kde je supermarket?